Intoni? Yindawo yakho. Amen. Indawo like njengoba silapha eKapa nje sizala mos ko-Eastern Cape, haleluya. So i-Eastern Cape yindawo yam, haleluya. Le ndawo lesikhonzela kuyo yindawo yakho ngoba utheni wena ukhonzela kuyo, haleluya. Laa ndlu uhlala kuyo yintoni? Yindawo yakho because utheni uhlala kuyo. Laa ndawo ophangela kuyo yindawo yakho because utheni usebenza kuyo, haleluya. That's why ndithe bakutheni bakubhale my place because yintoni? Yindawo yakho, haleluya. Xa usithi ndiya emsebenzini wam, ndinomsebenzi wam, ndinekhaya lam, ndinefemeli yam, uchaza ukuthi yintoni? Yindawo yakho, haleluya. Ndiye ndacinga undoda mhlawumbi angayazi English, bendifuna abhale igama elithi my territory, yalazi, haleluya. Xa iterritory ichaza ukuthi yindawo yakho, yabo, but yonke into ephaa ilawulwa nguwe, eyasakanyama neyakamoya, haleluya. Kwathiwa phumani eYiphutha niye elizweni elibaleka ubisi nobusi, haleluya. Apho iinyawo zenu zihambe zafika khona, loo ndawo ngeyenu, niyilawula, haleluya. That is why kusaliwa kwaSirayeli nangoku, ingenxa bamaSirayeli amaJuda athi xa ephuma eYiphutha ahamba hamba awuqabela ngendawo kuthiwa kuseGaza, le kuthiwa ngomhambo ayabeka, amen. Bona athi indawo yabo, naba babefike bephaya bathi indawo yabo, amen. Kanti uThixo bethe apha iinyawo zenu zihambe zafike zama khona, niyabo, loo ndawo itheni? Yeyenu, haleluya. So kucaca kuba indawo iyalwelwa, haleluya, ngoba sizawuya eCOVID sifike basithi lo mhlaba lo ngowethu, kanti bakhona bakade kudala usebenzela mhlaba ebusuku, asiyazi thina. Bakhona bakade xa beyohlamba abantu amaxhwele babahlambele phaa, bakhona abantu befuna udamba izidumbu bazidambele phaa, nabo bathi zintoni? Ziindawo zabo, amen. Bakhona benza iimeeting zobugqwirha bazenzele phaa, nabo bayintoni? Ziindawo zabo. Nezikolo zazo xa zigqiba ukhuthuza ziyohlwela iimali phaa, bathi zintoni? Ziindawo zabo. Nabadimoni wabantu ekade ekhutshwa ebantwini, okuthiwa mos idimoni if ulikhuphile lihamba liye ethafeni, yabo, lijike licinga apho lasuka khona, lithi ndiyakubuyela endlini yam, litsho liphi? Lisethafeni. Likhangele umoya basixhenxe liphi? Lisethafeni. Lithi if ndiyabuyela phaa ndiyobuyela endlini yam, but iholifeli lenze ikamva lomntu xa lithe langena libe worse than qala, amen. Litsho liphi? Lisethafeni. So laa ndawo ibiyithafa, iyindawo ebizwa uba ithafa, umhlawumbi ikhona imoya ibiva, amen. Ndiyenza.